Clan. Oh, dabi. Clan, oh, Clan. Asasira. Chairman, chairman. Dino, I mean, think of short. Oh, every year, the peg, every year. Agoo, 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 ebaaku esɛɛ. Ebaaku esɛɛ kɛ fo. Ebaaku esɛɛ. Ebaaku esɛɛ kɛ fo. Yoo. Aliko in front. Nyɛyeli oshe lɛ kɛ asha nyɛ. Nyɛyeli oshe. Asasira. Zino, you no can give me shot o. Okay. Anyɛ, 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 nyɛfee fɛɛ, nyɛfee fɛɛ. Nyɛfee fɛɛ, nyɛfee fɛɛ. Ee, eko esɛɛ, ee. Ekɛɛ, ee. Nuumo eba ee. Tu, tu, salami, ale tu. Obonu eba, obonu eba. Asasira! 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 Nyɛfee fɛo kpakpa. Agbawa, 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 agbawa. Asasira! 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 Nii Obasa, Nii Obasaa. Nii Obasaa. Naa Akuye Osalanina wa. Zino, Zino, picture, picture, picture. Yes, sir. Ebɛ kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV. Wɔnyɛmi yoo wɔsɛɛ ko miiba. Tamɔ wɔsɛɛ ko amɛ, wɔsɛɛ ko. Edamɔ biɛ, biɛ, nɔ, nɔ, nɔ. Naa, ese be naa kɛ ala tamɔ biɛ. Kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ, bɛ wɔkɛ wɔ morning session lɛ eba naagbee. Nuumo lɛ ebote drɔkɔ mli ni abaatsu kusum. Abaatsu kusum aha lɛ kɛkɛ blɛoo mli lɛ, 2:33 lɛ, ewu enɔ. Kɛ agbɛnɛ ebaatsi maŋ, ebaatsi maŋ, ebaatsɔɔ akɛ maŋ lɛ nɔ ni. Ebaatsɔɔ akɛ maŋ lɛ nɔ ni. Ebaatsi maŋ, ebaatsɔɔ akɛ maŋ lɛ nɔ ni. Ebaatsɔɔ akɛ maŋ lɛ nɔ ni. No hewɔ kɛ atswa ŋmɛji 2 kɛ fã, ba live lɛ nɔ koni okwɛ bɔ ni no nakai kusum lɛ baaya lɛ. Shi bianɛ lɛ abaatsu kusum lɛ yɛ drɔkɔ mli kɛkɛ ŋmɛji 2, nuumo lɛ diɛŋtsɛ ewu enɔ. Kɛ ewu enɔ agbɛnɛ ebaatsi maŋ, ebaatsɔɔ akɛ maŋ lɛ nɔ ni. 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 Wɔnyɛmi yoo wɔsɛɛ ko miiba. Ni ekɛ wɔ aba wrap up yɛ biɛ nɛɛ kɛkɛ wɔkɛ nyɛ egbe naa yɛ biɛ nɛɛ, ni ji leebi nɛɛ kusum wɔkɛ nyɛ egbe naa. Yoo, ablade abii, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔkwɛmɔ yɛ Kpone TV kɛjɛ leebi kɛbashi ŋmlɛtswaa. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ wɔyɛ drɔkɔ naa. He ni abaato kusum lɛ aha sɛɛ yɛ. Ni abaajɔɔ ni abaaha lɛ nii ni ebaaye dani akɛ lɛ akusum kɛba maŋ mli. Jeee mɔ fɛɛ mɔ boteɔ biɛ nɛɛ. Ni kɛjɛ kusumfeelɔ ji bo obaaa biɛ. Kaimɔ akɛ kɛ oye maŋ nii hu obaaa biɛ. Ni obɛ kusumfeelɔ ateŋ hu obaaa biɛ. Ayɛ mɛi ni pɔtɛɛ ni sa ni amɛba. Kɛ okwɛ shitramɔ nɛɛ, wɔ wɔyɛ fɛɛ amɛbaata biɛ nɛɛ kɛta be ni abaafee kusum abaagbe naa. Aduawa hu ni akɛba, abaajara ni amɛfɛɛ amɛye eko. Ejaakɛ nɛkɛ gbi nɛɛ nɔ amɛyeee nɔ ko. Kɛ obaashisha nɔ tii fioo lɛ, onu ejaakɛ osaa ni otaa mahe. Kɛ agbe naa, maŋkralo kɛ mɛi ni sa ni amɛtsu sɛi ni amɛmɔ sɛi aloo etsu emli, ena abaatsu faa naa, ena abaafee kusum amɛyɛ jɛmɛ. Nɔ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ wɔkɛ leebi nɔ eba naagbee. Wɔbaaku wɔsɛɛ wɔya maŋ mli. Ni kɛ atswa tamɔ 12, by 12, 12:30, 1 nɛɛ, wɔba live eko, ni wɔkɛ emaŋ mli yaa kɛ agboi 10 fɛɛ kita shaa hu atsɔɔ nyɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔtee jɛmɛ hu lɛ, bɔ ni nibii baaya lɛ, magbala mli fitsofitso ni mikɛtsɔɔ nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Okay, okay, mɔ ko baagba sane. Mɛɛ nɔ, maŋkralo inside. Etɔ folo. Eyɛ amɛkane. Onu shishi, onyɛ sɛɛ fɛɛ. Some picture, some picture. Go back, take them picture. Sɛɛ bodyguard. So you speak your truth. You speak according. And I'll speak my Ga mix-up because my Twi is also. Yoo, Ablade abii ni miikwɛ wɔ yɛ Kpone TV. Mikɛɛ nyɛ akɛ leebi lɛ be ni wɔmiiba, mikɛɛ nyɛ akɛ wɔna gbɔi kɛjɛ Akwamu ni amɛba amɛbaye Kpone sɛi faa ya nifeemɔ he odase. Ni hani nyɛle shishi akɛ kɛji wɔbagbe kusum lɛ naa yɛ biɛ, mikɛ lɛ baana sanegbaa. Ni nyɛna tsakpɛ, ejaakɛ efɔŋ nɛkɛ nii nɛɛ wiemɔ bei pii yɛ Kpone TV akɛ wɔsɛi Akwamu ji he ni akɛjɛ. Enɛ hewɔ, efee dromɔ kɛ miishɛɛ akɛ Akwamu maŋkralo yɛ biɛ nɛɛ, ni wɔkɛ lɛ baana sanegbaa. Nyɛfainɛ enuuu Ga, wɔbaato nyɛ taflatsɛ ni wɔkɛ lɛ awie emaŋ wiemɔ. Ekɛ shɛ ekwɛ blɔfo fioo baaba mli yɛ jɛi koni mɛi ni nuuu Twi lɛ hu amɛnu yɛ blɔfo lɛ side lɛ. Kɛkɛ mikɛ lɛ wie ŋgbɛ naa, kɛ migbala mli hu yɛ Ga mli. Eha mɛi ni taoɔ ni amɛnu shishi yɛ Ga mli, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nana, welcome. Can you please do me the honor by telling my viewers your name and where you are coming from and your position? Thank you. So, I'll speak to you. Sure. Me din de Nana Dede Akwei the second. Akwamu Adɔnten Mankralo. Bɛ ekɛɛ Akwamu Adɔnten Mankralo ji lɛ. Hewɔ jeee, taflatsɛ, gbɔmɔ bibioo ta biɛ, onukpa jogbaŋŋ. Ni ekafee bo naakpɛɛ akɛ eyɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaabote sanegbaa. Nana, have you been told from your predecessors the connection between the Akwamus and the people of Kpone? Have you been briefed about any history in connection with that? Okay, thank you. Nea edi kan, mede nkyia fi Nana Ɔdɛnɛho Kwafo Akoto the third, Akwamu Hene, na ɔma yɛn nyinaa nso afehyia pa. The relationship between Kpone ne Akwamu ɛyɛ very simple. Yɛyɛ anuanom. Ɔdɛnɛho Kwafo Akoto ɛyɛ Akwamu Hene. From history, ɛkyerɛ sɛ otwaa akonnwa maa Kpone man no. Na ɛnam nea nti a otwaa akonnwa no de maa Kponefoɔ, wɔyɛɛ ade soronko a ɛsom bo paa maa Akwamu. Ɛno nti, ɔno nso anaa wɔn with the black stool. Ɛno na ɛnnɛ yɛyɛ ho amanne na yɛde ahyerɛn, na yɛde ahyɛ nkuran, na ɔman no nso atu mpɔn. Nana, egbla mli fitsofitso, migba bo akɛ, Kpone ni shi Sega Gɔŋ nɔ aloo lɛ bii lɛ, akpɛɛɛ Onyanko Anfrɛ, eyadamɔ Akwamu, jeee eyana gbɛi Onyanko Anfrɛ. Tsɔɔ akɛ fearless to attack alone. Ni efɔ binuu, ni eyɛ binuu ni atsɛɔ lɛ Dɔte. Ni ehu ta eha Akwamumɛi jogbaŋŋ ni ji akpɛɛɛ Onyanko Anfrɛ. Shi egbɔ yɛ Botoku ta mli. Enɛ hewɔ be mli ni Sega Gɔŋ nɔ ka shi amaŋfɔ, eba lɛ akɛ maŋtsɛ Ahinakwa afa Asafoatsɛ Antie ni eya Akwamu, ni eyaŋɔ akpɛɛɛ Onyanko Anfrɛ bi Dɔte kɛba, ni ebaye maŋtsɛ eha Kpone. Enɛ hewɔ ni abaawo lɛ gbɛi akɛni etsɛ akpɛɛɛ Onyanko Anfrɛ ewu ta wuji eha amɛ hewɔ, amɛfo sɛi amɛkɛha lɛ. Ni kɛji amɛba, amɛbafee kusum daa afi kɛkai nɛkɛ tsakpaa ni yɔɔ wɔkɛ amɛteŋ. Hewɔ wɔsɛɛ faa ya wɔtsɛɔ lɛ akɛ Atswa Odwira. Atswa Odwira, wɔkusum nɔ ni afeɔ yɛ sɛi lɛ, eji kusum ni akɛjɛ Akwamu. Jeee Gamɛi akusum ni. Ni wɔkɛ okwɛ nibii ni yɔɔ sɛi lɛ fɛɛ, ekɛ Akwamu tsakpaa, srɔto ko kwraa bɛ mli. Srɔto ko kwraa bɛ mli. Enɛ hewɔ mabi lɛ naagbee wiemɔ dani wɔkɛ nɔ ni eshwɛ aha nyɛ. Nana, this is your first time coming here. In respect to what you've been told by your predecessors, I can see you've witnessed something you've never seen before. I would like you to tell my viewers your experience for the first time of seeing the Kpone Sɛi Faa and any greetings you would like to give, and hopefully if we will see you next year, if God permits. Yoo, meda ase. Ɛmɛ sɛ experience deɛ mabɛnya bi paa. Because mabɛ witness the rich culture, the rich culture Kpone display. Sɛ amanne no, sɛnea ahyɛase te no, ebesi saa bere yi. In fact, ɛyɛ awesome. Nti ɛyɛ experience a mabɛnya a, me mpaebɔ ne sɛ, saa mmerɛ yi a Akwamu ɛyɛ rep maba no, previous years a ɛdi yɛn anim a ɛreba no, I think sɛ nkakra nkakra no, Kpone, ɛyɛ Akwamu ahemfo nyinaa bɛba na yɛabɛka abom na yɛabɛpagya amanne no na ɛne akonnwa no na atumi akɔ so paa ma yɛn nyinaa. Nti wei ɛnyɛ first and the last time a meba na aso hɔ a, na mmom ɛsɛ sɛ ɔbɔfoɔ di kan ba na ɔbɛhwɛ nea ɛte. Na mekɔ nso a makɔbɔ amanneɛ sɛ Akwamu te ase. Akwamu te ase wɔ Kpone man mu. Ɛno nti nea yɛde gyaa wɔn no, wɔahwɛ so yie. Nti wɔn nso ba abɛ witness na ɔmanfoɔ nyinaa, Ghana man nyinaa ahu sɛ Akwamu ne Kpone relationship no, emu yɛ den, emu yɛ den paa. Yoo, and I will also wish sɛ ɛdu mo deɛ no so a, you will invite us na yɛn nso yɛbɛhwɛ sɛnea moyɛ mo deɛ no. Then maybe God permits, definitely it will happen next year by this time. You come with your entourage. I mean, all the heads in Akwamu that are supposed to come, bring them along and let them come and also witness this rich culture and tradition. Thank you for the invitation. Thank you so much. Kɛ Akwamu, wɔbaawo Akwamu bii agbɛi. Wɔbaawo etoi nɔ. Wɔbaawo etoi nɔ akɛ ebɛŋkɛ wɔ, part of wɔkusum lɛ, wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Akwamu bii agbɛi. Yeah. Ni ma nɔ mli wɔkɛ Akwamu shia. Wɔkɛ nakai gbɛ shia wɔ, wɔbaawo etoi nɔ koni ebaye nɔ hu odase. Shi klɛŋklɛŋ nɔ ni wɔha ni maŋbii, wɔha maŋbii fɛɛ afi. Nɔ be ni wɔnyɛ nu shishi kɛjɛ shishi jɛ. Wɔyeɔ afi srɔtoi etɛ sɔŋŋ. Afi srɔtoi etɛ kɛ wɔ afi eshɛ. Wɔtsuɔ wɔ Ga-Dangme kusum ni feɔ wɔ akɛ Ga-Dangme bii lɛ, ni ji wɔkpele gbɛjianɔtoo lɛ. Ni abaatsu jemawɔji lɛ fɛɛ ahe nitsumɔ. Kɛ wɔgbe nu naa pɛ kɛkɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ, ni ji wɔkɔŋgbamɔ gbi, ni ji Jufɔ ni wɔle, wɔye wɔkɔŋgbamɔ. Kɛkɛ no shɔ wɔwula. Mɔ fɛɛ mɔ yaa etsɛ shia koni aba jɔɔmɔ. Ni akane lɛ nɔ ni aha ni wɔnu shishi yɛ Hebrew bii agbɛjianɔtoo. Ni ma nɔ mli akɛ Hebrew bii ji wɔ. No ji nɔ ni wɔfee Jufɔ kɛ Shɔ. Kɛ wɔgbe naa, wɔyɛ Akan, mɛnɛ yɛ wɔgbɛjianɔtoo lɛ mli. Ni ji Ashiko Ajako. Ŋmɛnɛ egbi ni, wɔkɛ nyɛ Soo, kɛ mɔ Soo fɛɛ, Ashikwa Ajaku gbɛjianɔtoo fɛɛ, tsɛmɛi hiɛ mi nyɔɔŋ nyɔɔŋ teŋ. Nɔ ni obaanu akɛ Soo ajie eko yɛ ko, ejaakɛ nyɔɔŋ, nitsumɔ krɛdɛɛ ko ni atsuɔ kɛha Asere. Ni kɛ mɔ fɔŋ ji bo, ni etsɔko tsɔsemɔ krɛdɛɛ ko ni yɛ. Kɛ okɔ ohiŋmɛi naa, bɛ afi yɛ, eninaa mɔ. Wɔtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, kɛ agbɛnɛ naa pɛ, bɛ Soo, Ashikwa Ajaku. Ashikwa Ajaku. Ashikwa Ajaku ni ji wɔsɛɛ, ni ji Akwamu. Mɛni ta shi nɛ, wɔtsɛ Akpe Nabi tuuntu. Ni yatsu nii yɛ. Yatsu nii yɛ Akwamu. Nakai nɔŋŋ hu lɛ, wɔ nɔŋŋ wɔyɔɔ maŋkralo lɛ. Yɛ ni Ofosu Obi shia. Obaana ni wɔbaana ni gbɛŋgbɛ yi ni gbɛ kɛba. Sha yoo bo fɛɛ nɛ. Kɛ ji ko pɛ wɔbaana akɛ shi. Lɛɛlɛŋ, Ashikwa Ajaku, eje kpo ni etintim ma. Ejaakɛ mli kɔ bo nu ebɛ kɛ du. Bafɔ mi kɛ, mli ko mli ko. Ejo. Ni wɔba nɛɛ, bɛ maŋkralo lɛ kɛ maŋtsɛ, kɛ esaanɔfoi lɛ, amɛyɛ sɛɛ eju lɛ, abaakwɛ koni afee sɛɛ fɛfɛo. Agbɛnɛ afee, shwane mli blɛoo mli pɛ. Kɛ agbɛnɛ nɔ kɛ bɛ wɔwo, wɔyɛ nɔ ni agbɛnɛ, Ashikwa Ajaku sɛɛ tintin ma, wɔsɔlemɔ kɛ wɔfaikpamɔ pɛ ji akɛ, dromɔ ni kɛ edɛŋ ni yɔɔ mli, ni eba tintin ma nɛɛ, haomɔ kɛ naagbai ni yɔɔ fɛɛ, ebaalo fɛɛ ni ekɛbaaya. Ni shweremɔ kɛ nɔyaa baaba kɛha Kpone bii, kɛ Akwamu bii, kɛ Gadangme bii fɛɛ. Ni awie nɔ nu yɛ mli akɛ, wɔ maŋtsɛ ni ji Nii Ahene Akwa lɛ, ji mɔ ni etsu. Ni wɔbe gbɛ wɔfɔ wiemɔ akɛ Ga Maŋtsɛ ni ji Ga Maŋtsɛ. Lɛɛlɛŋ, among his peers, he stand tall. Ejaakɛ yɛ maji lɛ fɛɛ anɔ, he provided leadership. Ni kɛ tɔ̃tɔ̃mɔ yaaba yɛ he ko lɛ, etsu ebɛŋkɛ yamla koni akwɛ ni gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ aya nɔ jogbaŋŋ. No mli jɛ, ni wɔbana nti wubii yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli. Bɔ ni afee ni anyɛ akwɛ, ni anyɛ akɛ amɔ wɔtsɛ yɛ Akwamu lɛ kɛba. Akɛ efee tayalɔ lɛ, esa ni atɔ tayalɔ lɛ kakalɔ. Ni amɛnyɛ amɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Wɔ, ajɛ, bei pii lɛ mɛi pii leee akɛ Auntie Wibi amɛjɛ Bɔketila We nɔ. Ejaakɛ amɛjɛ Jɔbu lɛ mli. Ni akɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ni wɔ Ga lɛ, wɔwieɔ kɛjɛ blema akɛ aloo. Ga bɔ ni eka shi, aloo. Aloo. Esoro Tema, esoro Prampram, esoro Kpone, esoro Ada, esoro Nungua, esoro Teshie, esoro La, esoro Osu, esoro Ga Mashie. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ ko feɔ, mɔ ko nɔ yɛ mɔ ko nɔ mli. Nakai ji bɔ ni abɔ maŋ kɛha. Shi afee tamɔ akɛ bɛ wɔyi nɔ, maŋtsɛmɛi ni wɔbagbe tɛ nɛɛ, kɛ wɔnikasemɔ ni yashɛ shɔŋŋ jio. Kɛ tsu lɛ ni akɛ wɔ wo mli lɛ, gbɛ tɛ, gbɛ tɛ, ni ajieɔ wɔ yɛ tsu lɛ mli lɛ jio. Ejaakɛ maŋtsɛtoo lɛ wɔle akɛ 7 days. Kɛ otsɛ ko kwraa 7 days yɛ tsu lɛ mli. Shi kɛ gbɛ tɛ, gbɛ tɛ ni akɛ wɔ wo tsu lɛ mli nɔ kɛkɛ ajie wɔ hu jio lɛ, wɔle. Wɔha ni nikasemɔ aya shɔŋŋ. Hewɔ efee tamɔ, jeŋ atsɛ lɛ kɛ jenamɔ nɛɛ, blema kpaa ni ka shi bɛ lɛ kɛ wɔkɔ klante kɛ wɔ mli bɛ, wɔmiiflɔ lɛ. Tsɛbelɛ bɛ lɛ nakai. Hewɔ wɔnɔ ni wɔkɛ wɔyitswaa. Ni kɛ ole kusum ko gbɛjianɔtoo lɛ, ni ona akɛ mɔ ko fee lɛ, kɛ onu shishi lɛ, obaaya shia koni abi. Kɛ bei pii kɛ tsɛmɛi hiɛ kpaa nɔ, yei lɛ, lɛ amɛhiɛ kpaa ni anu naa. Ejaakɛ akɛ yoo ni leɔ ebitsɛ. Hewɔ kɛ ana yoomo yɛ shia, ebaakɛɛ bo akɛ kusum lɛ ni afeɔ, nɛkɛ ji kɛ nɛkɛ ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Dani obaaba kpaa nɔ ni wɔbaawie, taflatsɛ, nɔ ni ole. Hewɔ fioo ni wɔyɔɔ wiemɔ nɛɛ, wɔgbeko naa. Kɛ wɔbɛtɛ maŋ mli hu ni agbɛnɛ Ashikwa Ajaku tintin maŋ, nɔ ni yɔɔ sɛɛ wɔbaafata he. Tswa ado maŋ yɛ. Yoo. Nii Bɔte Kofi Frankwa, eyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni miwie nɔ nɔŋŋ ni lɛ hu e-confirm. Wɔkɛ wɔ onukpa ko hu baana sanegbaa, koni lɛ hu wɔbi lɛ nibii enyɔ ko etɛ ko. Daa nɛɛ migbaa bo nɛkɛ sane nɛɛ, eŋɔɔ minaa akɛ ŋmɛnɛ nɛkɛ nifeemɔ eba mli. Ni ona, onu kɛ otoi mli akɛ wɔkɛ Akwamumɛi tsakpaa kpele ko yɛ wɔkɛ amɛteŋ jogbaŋŋ. Ni ŋmɛnɛ a-confirm nakai. Ni ŋmɛnɛ Akwamu maŋkralo yɛ biɛ nɛɛ. Wɔsɛɛ afi nɛɛ ebaaba nɛɛ ekolɛ emaŋtsɛ ni lɛ ji Akwamu maŋtsɛ. Ekɛ lɛ baaba ni lɛ hu ebafata. Ni kɛ Kojo We bii lɛ hu baana sanegbaa kuku. Ni Mahu amɛteŋ, akɛni fee. Yoo, Kpojee We bii lɛ, no, sane kome pɛ mabi ya. Pɛ, nɔ kome pɛ mabi ya. Nyɛfainɛ afi, afi. Nakai. Yaa. Ŋmɛnɛ Ashirikwa Ajaku gbi, ni ji Kpone sɛi faa yaa kusum. Ni wɔna akɛ shia lɛ fɛɛ, aloo agbo kpawo ni yɔɔ Jɔɔshi. Ni na akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe ewo nifeemɔ. Ni Alatamɛi lɛ wɔle akɛ wɔbajieɔ sɛi gbɛ, kɛ ebafee ekusum. Ekɛ wɔ amɛ lɛ yɛ wɔweku shia, bɔ ni kɛ eba, ni wɔkɛ lɛ asha kita. Akɛ nyɛfee Kpojee We bii, ale nɔ nyɛ mɛni gbɛnaa nyɛplayɔ, aloo mɛni role nyɛplayɔ yɛ sɛi faa yaa kusum lɛ? Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ, yiwaladɔŋŋ, akɛ nyɛbi wɔ nii, wɔyi wɔkpa, wɔsusumɔ, ni wɔle. Aha ni wɔle akɛ shi sɛi, atɔ lɛ, Dɔte, ya shi waja ko. Wɔ fɛɛ na tun yi, oyi authority. Oyi fi oyi. Oyiwaladɔŋŋ. Esa ni wɔkɛ wɔ chairman hu ana sanegbaa kuku. Chairman wa. Chairman wa. Afi nɛɛ te oya, te ona nibii lɛ tɛŋŋ? Afi nɛɛ mina ko ko ewo nifeemɔ mli waa, ejaakɛ, well, you are very difficult to come by, ejaakɛ afi nɛɛ mina bo yɛ Abele Dja mli, mina bo yɛ Kplejoo mli, mina bo yɛ Hɔmɔwɔ mli, mina bo, oh, no ji, no fɛɛ nɔ afi nɛɛ, afi nɛɛ ko ewo mli waa, esa ni onyɛ okɛɛ mi nɔ ko. Ebi o feel like wɔna lɛ wɔŋjamɔ. Wɔŋjamɔ, wɔŋjamɔ. No hewɔ ni oblahii pii kɛ amɛsɛɛ. Shi afi kpakpa nɛɛ ni oblahii fɛɛ kɛ amɛbɔi shi amɛwo. Ni amɛbɔi amɛweku kpee yaa. Ni tsɛmɛi kɛ amɛbɔi shi amɛna akɛ shi no. Enɛ jeee wɔŋjamɔ. Shi wɔkusum. Wɔfoɔ lɔle wɔjɔɔ biɛ. Wɔyaa ekrokomɛi wɔyakwɛɔ amɛkusum. Obaana ni osɔfo we po kɛ amɛ wo kusum afee ojogbaŋŋ. Wɔmiina wɔ oblahii, wɔ oblahii yɛ saa wɔ. Wɔ nɔ ni ji nɔ, in fact, as I no play. Wɔ play ŋmɛnɛ na ŋɔ yɔɔ diɛ. Wɔsɔ akɛ wɔyatao naa. Abi amɛfee late. Wɔmiiplay role ni tsɔɔ akɛ shi eni wɔgbɛnaa nɔ, aloo wɔnaji yɔɔ, esa ni wɔkɛ wɔnaji amamɔ jɛmɛ. Ojogbaŋŋ. Ona, wɔnu anɔ ona wɔ nifeemɔ pii naa mli. Shi kwɛ, tɔɔ mi do tsɔɔ yɛ, wɔteŋ mɛi komɛi nɛɛ lɛ ona wɔ. Afi nɛɛ lɛ obɔ mɔdɛŋ ayi ko. Wɔtao ni wɔmaŋ eya hiɛ fɛɛ ni eyɔɔ. Kɛ atsɛ maŋ ko maŋ gbɛi, at least wɔnu aba hiɛ ko dani atsɛ mɛi komɛi komɛi gbɛi. Anɔ nɔ wɔ oblahii bii kɛ oblahii bii mɔ fɛɛ mɔ kɛ. Be ni afee ni wɔwo kpo lɛ nɔ, bo pɛ kɛkɛ ni ji. Wɔ Alata bɛ, Jɔɔshi bɛ, wɔ fɛɛ mɛi komɛi ji wɔ. Role ni esa ni wɔ play ni anu kpo yɛ. Ji nɔ ni wɔfeɔ, no hewɔ ni. Fioo ni wɔ. Yoo. Wɔbi akɛ te ona kusum lɛ tɛŋŋ, tɔtɔmɔ yɛ he ko lo? Kusum lɛ sane lɛ, wɔfɛɛ, nomɛi pii yɛ tsɛmɛi lɛ titri, mileee tsɔ, wɔleee makɛɛ akɛ shi enɛ ja, aloo enɛ ja, aloo enɛ ja. Nɔ ni ŋɔɔ minaa yɛ afi nɛɛ mli ji akɛ, unlike last year, ni ona nibii lɛ tsɔ. Afi nɛɛ lɛ ona akɛ, ona mɛi ni esa ni ona fɛɛ. Nibii ni esa ni ato, dani nuumo afã ato, ona nibii lɛ fɛɛ. Eba shi, yɛ be ni esa ni ebasɛɛ ebafã kɛya maŋ ko ni eyakamɔ lɛ kita, ni nɔ ni esa ni afee, afee. Oo, afi nɛɛ nɔ fee suruku fioo. Yɛ afi krokomɛi. Kɛ okwɛ, waa fee afi krokomɛi. Kɛ okwɛ, kɛjɛ Abele Dja, kɛbashi ŋmɛnɛ wɔna akɛ kusum fɛɛ, ehiɛ gbɛ nɔ. First time ni, for some time ago, Jɔɔshi ya ŋa Alata, Alata ya ŋa Jɔɔshi. Agbɛnɛ yafɔ shi etsɛ. Wɔna nakai nibii lɛ. Mɛni atsɛ? Wɔsɔlemɔ ji akɛ wɔsɛɛ afi lɛ efee bɔ ni wɔna lɛ. Koni enɛ tsɛmɛi na akɛ tɔtɔmɔ yɔɔ. Kɛ amɛtee nɔ, amɛbote amɛtsu amɛ. Akwɛ ni asa nakai nibii fɛɛ ni wɔya. Wɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ nyɛ afi oo afi. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Anyɛmimɛi, bɛ bɔ ni nyɛle lɛ nakai nɔŋŋ wɔyaa lɛ. Ŋmɛnɛ sɛi faa yaa kusum ni wɔyɛ sɛi, Yoo, Ablade abii. Wɔkɛ leebi kusum gbɛjianɔtoo nifeemɔ ni kɔɔ sɛɛ faa yɛ kusum lɛ he baawa biɛ nɛɛ. Wɔbaa ni wɔ charge wɔ machines lɛ wɔkɛtsuɔ nii, ni wɔjɔɔ wɔhe hu. Koni shwane mli lɛ, wɔba wɔbakpa lɛ gbɛ kɛya maŋ mli. Mikai bo akɛ, kɛ okwɛ Kpone TV lɛ, onaa information yɛ jɛi, agbala nibii amli fitsofitso atsɔɔ bo yɛ jɛi. Kɛ otaoɔ ni ona sɛɛ faa yɛ kusum nibii ni yɔɔ mli lɛ, ya Kpone TV, no akwɛ, kɛ oda akɛ mɔ ko yɛ maŋsɛɛ ni eleee nɔ ni yaa nɔ, kɛ send aloo copy mɔ nɔ kɛha lɛ yɛ jɛmɛ. Ni lɛ hu e-subscribe. Wɔyɛ YouTube, bianɛ wɔyɛ social media handles lɛ fɛɛ yɛ jɛmɛ. Wɔbaaya ni shwane mli lɛ wɔba ni nɔ ni yɔɔ sɛɛ wɔkɛha bo. Kaimɔ wɔsɛɛ gbɛi ji Ashiri Kwajaku. Esablaŋ ji Kokotipɔŋ Kotoka Wulutsɛ. Egbi ji Sohaa. Ni eyɔɔ yɛ lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.